Hello everyone, this is Devotam Shah and welcome to Health Elchi Global Private Limited. Guys, aji ami itu video te company laga profile khan sabo, company laga product sabo, aro company la plan sabo. So let's get started. Itu video tu presented by Team Soch. So first of all, ami company la profile tu sai lobo. Company la profile tu ki ase? Itu company since April 2019 pora market te run hoi ase. Itu company la director ase Miss Priya Sharma. Aro itu company la marketing head ase Mr. Subit Chauhan. Aro itu company te 100 founding members ase. Itu company leading in direct selling industry. Aro niche te company la address bi ase. Aro niche te company laga website bi ase, which is www.healthachi.com. Itu company laga legal documents ase, ISO certificate, incorporation certificate, PAN card, aro FSSAI certificate. Itu company apni ke seven types of income provide kore. First income ase retail income, juntu apni 6.25% to 45% pai jabo. Second income juntu ase, itu ase matching income, 2 lakh per week apni pai jabo. Aro next income ase level income. Level income te apni up to 13 lakh from single site apni earn kuribo pare. Aro next income ase fixed reward income. Itu apni up to 1 crore 60 lakh tak apni income kuribo pare. Aro next income ase cashback income. Itu te kuno limit nai. Aro next income ase repurchase fund income. Itu te bi no limit. Aro next income ase Shopee income. Itu te bi kuno limit nai. Etia ami company la product tu sai lobo. Ki company kuntu product te deal kore. Itu company la first product ase, naam ase Spiro Hachi. Ami prothome jani lobo ki Spiro Hachi tu itu basically ki ase. Spiro Hachi basically itu spirulina hi ase. Aro spirulina itu ekta blue green algae ase, jontu ami fresh water, river, lakes aro pond te pai thake. Itu laga besi health benefits ase. Itu apni laga immune system tu bhal kuribo. Itu cancer, diabetes, sugar, asthma patient karone bi bhal ase. Itu weight loss karone bi bhal ase. Itu apni ke energy bi boost kuribo. Aro besi benefits ase. Apni company la website te visit kuri kina apni sabo paribo. Itu karone WHO aro NASA itu product ke recommend kore. Aro WHO itu product ke superfood bi naam dise. Aro NASA itu product tu taila astronaut ke bi di thake space te jawa time te. Itu company la itu product karone itu apni government la site te jai kina bi apni sabo paribo. Itu corner te site laga website la naam di ase, ncbi.government.in, aro company la website te jai kina bi apni sabo paribo. Itu product te apni all kinds of essential nutrients bi apni pai jabo, like proteins apni pai jabo, aro etu protein laga ratio bi besi ase, aro calcium apni pai jabo, yate apni omega pai jabo, antioxidants pai jabo, aro full packed of vitamins, minerals apni yate pai jabo. Whatever the nutrients which require in our body, you will get everything. So itu product laga information thakise. Next ami sabo company la payout system tu. First income juntu ami apni ke koise, etu ase matching income. Apni company te join hua time te apni two bottles of spirulina purchase kuribo lage, juntu la price ase 1499. 1499 di kena apni two bottles of spirulina apni pai jabo, aro apni company te join hoi jabo, apni la ID bi activate hoi jabo. Tu piche te apni product tu use kuribi, aro bhal lagile apni manu ke bi recommend kuribi. So recommend kora piche te jutu payout system tu ase, etu apni khan jani lobo ke apni income tu keneka pabo. So first income juntu ase, etu ase matching income. Matching income tu ami khan sai lobo ke ki ase. Etu la slide te apni sabi, you mane apni ase, apni product tu company pora 1499 pora apni etu package tu loise, apni product tu use korise, aro bhal lagise karone apni manu ke bi age te recommend korise. To apni minimum apni la front te dujon ko hi recommend koribo paribo. Etu slide te ami khan sai ase je you recommend korise A ke aro B ke tai recommend korise. To yate likha ase je in binary income, company gives you 100 rupees per pair. Per pair mane ekta pair hoile apni 100 rupees pabo. Duta pair hoile apni 200 rupees pabo. So left te A ase aro right te B ase. To left te ekjon ase aro right te B ase karone etu one pair complete hoise aro apni 100 rupees apni pai jabo. Arekta example ami khan sai lobo. Suppose you mane apni A ke recommend korise left te aro B ke recommend korise right te. Same A bi same kam korise. A bi left te ekjon ke recommend korise aro right te ekjon ke recommend korise, aro B bi same korise, tai bi left te ekjon ke recommend korise aro right te ekjon ke recommend korise. Aro sob manu yate 1499 laga product loi kene join kori ase. So etu situation te apni laga income tu kiman hobo? A dujon ke recommend korise aro B dujon ke recommend korise. To apni la left te tinjon hoi jaise aro right te bi tinjon hoi jaise. Etu karone apni la pair hoise three pairs. So ami khan laga previous slide te saise je one pair hoile apni 100 rupees pabo, aro two pair hoile 200 rupees, aro three pair hoile 300 rupees. So yate three pair hoi ase, A C D, aro right te B E F. So three pairs, three pairs hoi ase. To apni laga income hobo 300. Aro A laga side te dujon hi ase, left aro right te C aro D ase. So tai la one pair complete hua karone tai 100 rupees pabo. Aro same B laga case te bi ase, tai la left te bi ekjon ase aro right te bi ekjon ase. Etu karone tai la bi pair tu ektai hoise, to tai bi 100 rupees pabo. Aro ekta example sai lobo. Suppose apni la left te apni A ke recommend korise aro right te B ke recommend korise. A ki korise, tai bi kam korise, tai bi product recommend korise manu ke, aro tai 25 pairs banai loise, mane left te bi 25 banaise, right te bi 25 banaise. Aro same B bi etu kam korise, tai bi left te 25 ke recommend korise aro right te bi 25 recommend korise. Okay, to apni laga tu pair bonibo etu 50 pair, 50 pair. A 50 pair banaise aro B 50 pair banaise. Okay, so 50 50, so 50 pair complete hole apni 5000 pabo. One pair laga apni ase 100 rupees, so 50 pair laga apni laga thakibo 5000 rupees. Aro yate A laga income tu hoi jabo 2500, karone tai la left aro right te 25 25 hi pair hoise. Aro B laga bi same hobo, karone tai la bi left aro right te 25 pair, 25 pair hoise. So one pair te 100 rupees, so 25 pair te 2500 rupees. To arekta example sai lobo matching income laga. Suppose A tai la left aro right te 50 pair complete korise. So tai la income hobo 5000. Same B bi etu hi korise, tai la left te 50 jon ke recommend korise, aru right te 50 jon ke recommend korise, to tai laga income 5000 hobo. Aru apni laga income tu ki hobo? Karone apni laga left te 50 50, A left te 50 ke recommend korise aru right te 50 ke recommend korise, to total kiman hoise? 100. Aru right te bi same hoise, 100 pairs hoise. So 100 pairs karone apni la income hobo 10,000. One pair is equal to 100 rupees and 100 pair is equal to 10,000 rupees. Okay. So I hope this much is clear. Okay. Etu ami khan sai lobo ekbar. Etu aru ekta example ase. Yato likhi ase, apni sai lobi orange color te. Etu one pair is equal to one Hachi points. Mane ekta pair hoile apni one Hachi points pabo. Aru one Hachi points la value hobo 100 rupees. To same ase, like one pair hoile 100 rupees pabo, two pair hoile 200 rupees pabo. So ami la company etu ke ekta naam dise Hachi points. Mane apni la left te ekjon join korile, right te ekjon join korile, to apni one pair complete hoise. To one pair is equal to one Hachi points. Aru one Hachi points laga value hobo 100 rupees. So ami khan sai lobo. Suppose you apni ase, apni la left te, right te 10 jon, 10 jon join korise, to apni la pair complete hoise 10, aru apni la income hobo yate 1000 rupees. Aru apni la left te 20 aru right te 20 join korile apni la pair hobo 20, so apni la income bi hobo 2000. Same 30 left te, 30 right te join korile apni la pair complete hobo 30, so 3000 apni pabo. Same 40 40 case te apni 4000 pabo, 50 50 case te apni 5000 pabo, 100 100 case te apni 10,000 pabo, aro 1000 1000 case te apni 1 lakh apni income pabo, aro left te 10,000 aro right te 10,000 hoi jaile apni la 10,000 pair complete hoi jabo, apni la income hoi jabo 10 lakh. So itu ami la matching income ase. Aro capping te juntu moi first te koise moi, apni 2 lakhs per week apni 1 week te apni income koribo pare. To capping ami khan rakhise. Aro maximum apni 1 month te 8 lakhs apni income koribo pare. Juntu month te 5 weeks thakibo, untu month te apni 10 lakhs, up to 10 lakhs apni earn koribo pare. Second juntu income ase, itu ase level income. Level income tu itu company laga USP ase. This is the unique beauty of this plan. So ami khan ekbar sai lobo, itu ki ase. Bhabi lobi apni you ase aro apni product karone company te aise aro apni laga duita side ase, ekta left ase aro right ase. Aro apni la right side te eku bi kam hua nai, ekta bi apni la right side te kam hua nai, but you side te apni la kam hoi ase. Okay? Suppose apni ekjon ke recommend korise product tu, thik ase na? To ekjon product ke apni recommend korise, to tai bi 1499 pora product tu loise aro company te join korise. So apni laga jo level income tu juntu hobo, tu 10 rupees hobo. Thik ase? Aro suppose apni kam kora nai, but A kam kori ase. So A bi dujon ke recommend korise. So apni laga income hobo 20 rupees, karone A laga side te dujon ahi jaise, ekjon left te, ekjon right te. So itu level 2 ase, so apni laga income ase 20 rupees. Aro suppose B bi dujon ke recommend korise, aro C khali ekjon ke recommend korise. Thik ase, itu ase apni laga level 3. Level 3 ase D, E aro F. To itu situation te apni laga income hobo 30 rupees. Itu ami la company laga main USP ase je apni ekta side te kam hole bi apni la income tu apni pai thakibo. Per entry apni 10 rupees kori kena pai thakibo. Yate likha ase je you will get rupees 10 per entry till 17th level of each side. Mane juntu apni sai ase first level, second level, third level, to 17th level, till 17th level apni rupees 10 apni pai thakibo per entry. Khali apni ekta side te kam hoile bi apni etu income tu apni pai thakibo. You will get income even one leg is running. Etu mane ase apni ekta side te kam hua nai aru ekta side te khali kam hoi ase, etu karone bi apni laga income tu pai jabo. Rupees 10 pabo per entry te. So itu slide te ami khan sai lobo details pora. Etu ki ase? Suppose apni ekta side te choli ase, aro left side te suppose apni khali ekjon ke recommend korise, etu karone apni 10 rupees pai jaise. Aro tai ki korise, tai dujon ke recommend korise, aro tai dujon aro charjon ke recommend korise, aro tar charjon atjon ke recommend korise, atjon 16 jon ke recommend korise, 16 jon 32 jon ke recommend korise. To enika hoi hoi kina apni 17th level te, bhal pora sai lobi, 17th level te apni laga team size hoi jabo 65,536. Aro apni la income hoi jabo 17th level te 6,55,360 rupees. So apni arekbar sai lobi je etu single entry ase, single leg binary etu team size ase. Apni ekjon ke recommend korise, apni 10 rupees paise, aro utu ekjon dujon ke recommend korise, to apni 20 pai jaise, utu dujon aro charjon ke recommend korise, 40 rupees pai jaise. To enika kori kori kine apni 17th level te apni la team te hoi jabo 65,536 manu, aro apni la income hoi jabo 6,55,360. Aro total, apni la total team size tu from level 1, level 2, level 3, total apni laga team size tu hoi jabo 1,31,071 apni la team size tu hoi jabo. Aro income apni juntu apni la hobo total income tu apni la hoi jabo 13,10,710. Etu apni la hoi jabo total income till 17th level. So etu ase ami la company la main USP plan. Apni ekta side te kam na hole bi, ekta side te kam hole bi, apni maximum apni iman apni earn koribo pare. Okay. Yate likha ase je if 100% binary works, aru pura 100%, matlab ekta side te apni pura 100% kam hoile apni 13,10,710 rupees apni kamabo paribo. But ami khan sob jane je binary system te 100% kam etu olop impossible ase. Possible ase, but etu impossible bi apni kobo paribo, 100% kam na hoy. But if 10% of binary works, mane 10% kam hole bi, 10% jodi kam hoi thake, taile apni income hobo 1,31,071. 1,31,071 apni income koribo pare. Ye 10% bi kam hoi thakile. Charibi, 10% bi charibi, agar 1% bi, 1% bi agar kam hoile apni 13,107 tak income apni koribo pare. Agar 1% kam hole bi. So yate apni ki, ami khan ki sai ase je yate no loss, only profit. 1 taka bi loss hua nai, hole khali profit hi hobo. To itu ami la company laga ase level income. Next side te ami khan sai lobo je total income to ami khan kiman hobo. Suppose first month te apni dujon ke recommend korise etu product tu, to apni la level income tu hoi jabo 20 rupees. To ami khan etu saise side te je one entry te ami khan level income pai 10 rupees. Dujon ke recommend korile 20 rupees pabo. So yate bi same ase, first month te apni dujon ke recommend korise, to apni la level income hoise 20 rupees, aro two mane left te one, right te one, to apni binary la one pair complete hoise, to apni la income hobo binary income 100 rupees. So total income apni laga hobo 120 rupees. So inika team size tu second month te apni charjon apni la team te hoi jaise, to apni la level income hoi jabo 40 rupees, aro binary income hoi jabo 200 rupees. Total income apni la hobo 240 rupees. Same third month te apni la team aro increase hoile apni la income hoi jabo 480, fourth month te 960, fifth month te 1920, sixth month te 3840. Enika kori kori kena apni la team size tu increase hoile apni la income bi increase hoi thakibo. Apni la income tu compound hoi thakibo. Etu ase power of binary. So 13 month te apni agar proper kam hoi thakile apni 4,91,520 tak apni income koribo pare. Aru 14 month te apni saibi, bhal pora kam hoile apni la income, total income tu hoi jabo 9,83,040 rupees. But ami apni ke first te koise je ami la company capping rakhe 2 lakhs per week. So apni maximum 1 month te apni 8 lakhs hi income kuribo pare. So 15 month pora apni la income tu hoi jabo 8 lakhs. Aro baki juntu income ase, like 14 month te apni la income hoise 9,83,040 rupees. So khali apni 8 lakhs hi paibo, aro baki amount tu etu apni la nijor team pora tu distribute hoi jabo. Okay. So in just 22 months, agar properly apni kam kuri thake, properly apni team logote kam kuri thake, to apni maximum apni 81,82,920 tak apni income kuribo pare. Agar properly apni agar bhal pora apni kam kuri thake to. Next ami khan sai lobo company laga third income tu, juntu ase fixed rewards. Fixed rewards tu ki ase? Fixed rewards te apni la kuno time bound nai, aro kuno terms and condition bi nai. No time bound aro no terms and conditions. To ami khan sai lobo etu ki ase. Okay. Designation and fixed rewards. Etu company te apni laga atta designation ase. First designation tu ase intern, second ase executive, third ase senior executive, fourth ase manager, aro fifth ase senior manager, sixth ase gold, seventh ase pearl, aro eighth ase diamond. To etu ami la company laga atta designation ase. To fixed rewards tu ekbar sai lobo etu ki ase. Suppose sob manu ke apni juntu recommend kuribo, tai 1499 laga product loi kene company te join hobo pare. So in any time, agar etu apni la left te 50 pairs aro right te 50 pairs complete hoile, apni la income tu hobo 5000, aro apni rewards pabo 3000, etu extra ase. 5000 to apni income ase, because 50 pairs complete hole into 100 apni 5000 paibo. Baki company apni ke etu level complete kora karone apni ke 3000 extra apni ke reward dibo in cash form. Okay, aro second juntu reward ase, etu apni 250 pairs complete korile apni company te executive hoi jabo, aro apni laga income tu hobo 25,000. Aro company etu karone apni ke ekta smartphone gift koribo in reward form. Aro etu laga cost thakibo up to rupees 15,000. Third juntu designation ase, etu ase senior executive laga. To etu achieve korile apni laga team te 500 pairs complete hobo lage. Left te 500 aro right te 500. Etu hoile apni laga 500 pairs tu complete hoi jabo. Aro apni laga income hobo 50,000. Aro company apni ke Thailand trip ekta apni ke provide koribo. Etu ase extra reward tu. 50,000 apni laga income hobo aro Thailand trip tu etu company apni ke reward karone di ase. Fourth juntu ase reward, etu ase apni 1250 pairs complete korile apni manager post tu pai jabo aro apni laga income hobo 1,25,000. Aro company apni ke Honda Activa 5G apni ke gift koribo. Etu ase fourth reward. Fifth reward etu ase apni 5000 pairs, 5000 Hachi points pair apni complete korile, mane left te 5000 aro right te 5000 hoile apni laga income tu hoi jabo 5 lakh aro apni laga company te post hoi jabo senior manager aro reward juntu ase apni pabo Himalayan bike plus MacBook Air. Himalayan bike aro MacBook Air apni pai jabo. Aro sixth reward juntu ase, agar apni la left te 25,000 pairs aro right te 25,000, left te 25,000 aro right te 25,000 hoile apni laga 25,000 pairs hoi jabo aro apni laga income tu hoi jabo 25 lakh aro apni company apni ke Hyundai i20 car gift koribo. Aro company te apni laga position hoi jabo gold position. Aro seventh rewards tu bi ami khan discuss kori lobo. Seventh reward juntu ase, etu ase apni la left te 5000 aro right te 5000 hoile, I mean 50,000, sorry, left te 50,000 aro right te 50,000 hoile apni la 50,000 pairs complete hobo. Aru apni laga income tu hoi jabo 50 lakh. Aru company apni ke etu karone apni company apni ke Toyota Fortuner apni ke gift koribo. Aru company te apni la position hoi jabo Pearl. Okay, to etu position tu achieve apni korile apni la team te 50,000 left aru 50,000 right te team hobo lage. Etu piche te apni etu reward tu pai thakibo. Aru last juntu reward ase, etu ase 1,25,000 pair te, mane left te 1,25,000 aru right te 1,25,000 hoi jaile company apni ke Range Rover Evoque apni ke gift koribo. Aru etu time te apni la income hoi jabo 1 crore 25 lakh. Aru company te apni la position hoi jabo Diamond position. Etu ami la company te sabse highest position ase, juntu Diamond. So Diamond achieve apni kineka koribo? Left te 1,25,000 aru right te 1,25,000 hoile, so 1,25,000 laga pair hobo. So apni company apni ke Range Rover Evoque apni ke gift koribo. So etu ami la company laga atta fixed rewards income ase. Aru like I said, no time bound and no terms and condition. To company apni ke ekbar bhi kowa nai je etu apni 1 month achieve koribo lage aru 2 month achieve koribo lage. In life, any time, if you want to achieve in 1 month, you will get this one. Aru 2 months te bhi hole bhi apni pabo, 3 months te korile bhi apni pabo, 4 months te korile bhi apni pabo, 1 year te korile bhi apni pabo. So kuno time bound nai aru eku bhi terms and condition nai. So etu ami la company laga fixed rewards ase. So I hope you have understood. Next income juntu ase, etu ase cashback income. Etu company laga extra features ase. So etu ami khan sai lobo, etu cashback income tu ki ase. Company yate apni ke koi ase je apni juntu money apni earn kori ase company pora, apni kunba jaga te to apni etu expense koribo, like ami khan mobile recharge karone use kori thake, bill recharge, bill pay kora time te ami khan use kori thake, Dish TV recharge apni ami khan kori thake, online shopping kori thake, online food order kori thake, like Pizza Hut, I mean, Swiggy, Zomato, etu pora ami khan online food order kori thake. To company koi ase je apni every transaction te apni from 0 to 10% apni cashback pabo. Like apni mobile recharge kori ase, apni DTH recharge kori ase, apni online shopping kori ase, Amazon, Flipkart, Snapdeal, ShopClues pora online food order kori ase. So in every transaction, in each and every transaction, apni from 0 to 10% apni every transaction te apni cashback pai thakibo. Aru company koi ase je aru in future te aru service add hobo, more service will add in future, like apni cab bhi book koribo pare, apni flights khan bhi apni book koribo pare, hotels khan bhi apni book koribo pare. Etu company laga future thinking ase. But at present apni mobile bill recharge, DTH recharge, online shopping, online food order apni sob koribo paribo. Etu ekta platform te apni sob juntu apni use kori thake, apni sob ekta platform pora apni use koribo pare. Aru every transaction apni 0 to 10% cashback pai thakibo every time. So etu ase company laga cashback income. Aru ami la company apni ke payout kinika pay kore? Two ways of payout. Ekta ase after you request, like apni jiman bhi income korise, like apni in 1 week suppose you have earned 5,000, 10,000, 1 lakh, 2 lakh, jiman ase, etu apni, etu money tu company laga wallet te ahi jabo. Etu apni la personal wallet jitu thakibo Health HE te, etu wallet te ahi jabo. Aru etu piche te apni ke request provide koribo lage. Request kora pichot te apni etu apni la money tu apni la bank account te credit hoi jabo. Request, apni la request koriboi lage. Okay, juntu money tu apni la wallet te joma hobo, etu request kora pichot te apni la bank account te ahi jabo. Second juntu payout system ase, etu immediate payout. Like ekta example loi lobo, aji apni suppose 10ta manu left aru 10ta manu right te join hoise, thik ase? To apni la income kiman hoi jabo? 1000 hoi jabo. So 1000 tu company immediate apni la account te utu din te apni la wallet te add kori dibo. So apni chaile etu withdraw bi kuribo pare. So apni immediate withdraw kurile, utu din te withdraw kurile apni khali 10 rupees gateway charges apni ke dibo lage. So apni etu amount to withdraw kuribo pare on the day itself. Aru apni weekly karone apni withdraw kurile etu just request kuribo lage after every week, etu time te etu gateway charges to nalobo company. Khali immediate payout te agar apni khan tu immediate, mane on the day itself, if you withdraw the money, then 10 rupees gateway charges you have to pay. So itu thakise ami la company laga two ways of payout. Okay. So get payout or income on each Tuesday in your account directly. Company every Tuesday te apni la account te etu poisa tu pathai dibo. Aro juntu deduction ase, company tu clear cut dikhai ase je kuntu kuntu deduction hobo. 5% TDS charge katibo aro 5% service charge katibo. So total deduction juntu hobo, etu hobo 10% deduction. Aro apni laga PAN card na thakile, so apni laga TDS deduction tu hoi jabo 20%. So total deduction hoi jabo apni laga 25%. So ami apni ke recommend koribo, apni if you are joining the company, then if you don't have the PAN card, agar apni te PAN card nai, to apni jaldi apply kori dibi. PAN card na thakile 20% apni ke TDS charge dibo lage. Aro PAN card thakile apni ke 5% TDS charge dibo lage aro service charge 5% dibo lage. So total deduction tu hoi jabo 10%, 10% hoi jabo. Aro capping 2 lakhs per week ase, aro tu weekly payout ase. Every Tuesday te apni la juntu income hoise, apni laga etu apni pai jabo. So etu ase payout system tu ami la company laga. Aro duta income ase, juntu ami khan discuss korise first te. Ekta ase repurchase income, aro ekta ase Shopee income. Etu company future te update koribo. Update kora pichot te ami khan apni ke koi dibo. At present etu income tu company te nai, but future te very soon it will add in our profile. So wait for that. So repurchase income aro Shopee income bi ahi thakibo. So ami la company laga main USP tu ki ase? Why anyone will join Health Achieve? First point juntu ase, etu ase value for money product. Apni juntu product apni lui ase, spirulina juntu lui ase, etu apni, etu bishi bhal product ase, aro etu apni value for money apni pai thakibo. Second juntu point ase, etu education over motivation. Yate ami motivation la kotha na koi, ami khali education te ami khan focus kuri thake. Aro third point juntu ase, no terms and condition, kunba terms and condition nai, no repurchase compulsory, repurchase yate etu company te compulsory nai. Next time apni product apni bhal lagile apni nijor product apni lobo paribo, company apni ke force na koribo etu time te. Aro EMI option bi available ase. By chance apni company pora product loi ase 1489 pora, aro apni logote iman cash nohoi bank te, so apni EMI option bi apni avail koribo pare. Etu bi option ase ami la company te. Aro team bonus income also available. Team bonus income also available in our company. Aro nominee facility bi ase, up to seven generation. Seven generation tak company apni ke nominee facility tu etu provide kuri thake. So etu ami la company la ase main USP. So I hope you have enjoyed the video, and if you have enjoyed the video, so please like our channel in Instagram, in Facebook, and even in YouTube also. Thank you so much.